Oras ne'e folin nesesidade báziku ho kombustivel folin sa'e. Situasaun ne'e haterus liu tan povu kbiit-laek sira. Tanba ne'e presiza governu nia prezensa iha baze hodi intervein. La iha governu ida ke mosu iha ne'ebá para husu nini sira-nia difikuldade saida i para sira buka solusaun. Ita-nia realidade hatudu katak prezensa sira la iha ne'ebá. Ne'e ita lamentavel. Se governu ne'e dehan katak servidór do povu ba, i ou gás para tuur iha ne'ebá para ser servidu. Ida-ne'e mak ita tenke husu ba sira katak, imi bá ko'alia dehan katak imi aban-bainrua sai servidór do povu, sai atan ba povu, sai matadalan ba povu. Maibé realidade katak situasaun agora polítiku ne'ebé ke agora mundu internasionál enfrenta, afeta to'o Timor-Leste, povu agora hakilar dehan katak sasán folin sa'e, mina folin sa'e.